Yamika kuti nthawi yonse mukhala mutipempherera, ndipo nafani kusimikizireni mapemphero anu sakutayika, simukubesanso ayi. Mukadalisidwa asaiti Phiri, dziwani kuti inunso muli mgulu lodalisikalo koposanso mwina asaiti Phiriwo, chifukwa inu ndi amene muli kumphika kuphikira zimenezi kuti zimveke. Anthu ena amene satidziwa, anthu ena sadziwa Yesu monga mpulumutsi wawo, adziwe kuzipyolera kapena kuti amadziwa kupyolera mmapemphero anu. Musafowoke nthawi yonse, ngati ni mmapiri, kumsinje, kumdima koyera, khaya panokha pagulu, pempherani kuti Ambuye akabwezerese mtendere ku anthu abale athu amtundu amene ali kuwonongeka. Ambuye akudaliseni. Ndabweranso ine ndi uthenga wina wabwino kuchokera ku buku ili la Yoswa. Ndi buku lalitali limene likukamba nkhani za malamulo a Mulungu komanso ana a Israeli kuyenda pa ulendo. Lero nangofuna kuti tiyambire pa vesi pa chapter 5 imene ikukambapo zinthu zingapo zimene nafuna kuti tilingalire lero zinthu zimenezi. Chabwino, mutu wache akuti Yoswa chapter 5 verse yake 1, akuti anthu adulidwa nachita Paska. Anthu akudulidwa nachita mmenemo nkuti ali pa ulendo, akuyenda ulendo wawo wopitatu ku dziko la malonjezano. Mochedwa Baibulo likuti, ndipo kunali pamene mafumu onse a Amori okhala sidya la kumadzulo la Yorodani ndi mafumu onse a Kanaani wokhala ku nyanja ya mchere anamva kuti Yehova anaphwesa madzi a Yorodani pamaso pa ana a Israeli mpaka titawoloka, mtima wawo unasungunuka, analibenso moyo chifukwa cha ana a Israeli. Nthawi imeneyo Yehova anati kwa Yoswa, ulisemere mipeni miyala, nudulenso ana a Israeli kawiri. Ndipo Yoswa anazidulira mpeni ya miyala, nadula ana a Israeli pa Gibeya Naroti. Koma chifukwa chakuti Yoswa anadula ndi ichi. Tipemphere. Mulungu wabwino, kalonga wa mtendere, zikomo chifukwa mwatilolanso tikhale pamodzi kupitiriza kumva mawu anu, mu dzina la Khristu Yesu wamoyo, amen. Pano tasira pafunsopa. Ndili cholinga chokuti nimalize mbali yonseyi, koma notasira pafunso chifukwa chimene Yoswa anali kuadulira ana a Israeli. Chifukwa chinali chani? Chifukwa akunena kuti akudulidwa kachiwiri. Anadulidwa, komano akudulidwanso kachiwiri. Chabwino, nkhani ikuti chani? Ana a Israeli akukhala m'malo mmene Mulungu amawuza adzikhala. Nthawi imeneyi anakhala kumalo kwina kumene sidya lina Aamori, mfumu ya Amori inakhalako, komanso Akanaani anakhalako. Ndipo pakukhala pawo anthu pokhala ngosiyana amachita malire amene amayika ndithu kuti malirewo akagwira ntchito, anthu ena amavutika kapena wena amapeza mtendere. Ndipo anthu awawa pakukhala pawo, malire amene anali nawo anali mtsinje wa Yorodani umene unakhalira pakati. Ndipo zionesa kuti pakukhala pakati mtsinje wa Yorodani umachinjiriza zambiri zimene mbali ina sizimatha kufikira kwa anzake. Tatiye tiyerekeze kuti mwina Aamori amakhumbira kuti aduse akachite nkhondo kwa Israeli, zimakanika kwambiri chifukwa cha mtsinje wa Yorodani. Komanso ana a Israeli kuti awonongedwe ndi Aamori zimakanika, kandi Akanani zimakanika chifukwa cha malire amene anayikidwa pakati pawo, kufikira nthawi imene mtsinje umenewu, Baibulo likuti Yehova anatsika yekha nkudzaphwesa. Ndipo ataphwesa, mpamene pakuonekera kuti mtsinje uja udali ntchito. Mtsinje uja unagwira ntchito yayikulu zedi, chifukwa panali anthu tsopano kulira. Baibulo likuti. Mitima ya vanthu aku Amori inasungunuka ku Kenani, inasungunuka kotero kuti mkati mwawo munalibenso moyo. Chotchinga chachoka pakati pawo, chotchinga chopereka moyo kaya nchoteteza chachoka, ndipo chonse chimenechi ndi Yehova mnu wake. Anachoseranji? Akudziwa iyeyo. Koma chimene ndinafuna kuti panopo tilingalire nchakuti ana a Israeli atakhala m'mudzi mmene amakhalawo, mtsinje wa Yorodani unali chotchinga chawo. Tiyelekeze, akulira pano ndani? Ulendo Aamori, sakulira ana a Israeli ayi. Aamori ndi amene akunena kuti, "Popeza taona tokha ndi kumva mtsinje wa Yorodani utaphwesedwa ndi Mulungu, mitima yathu yasungunuka komanso moyo wathu watichokera." Nkokuti ndi amene adali akudalisika nawo kapena amathandizika kwambiri ndi mtsinje umenewu wa Yorodani, ndi cholinga choti ana a Israeli avutike, azunzike. Pena unali mtsinje wa Yorodani ukagwiritsidwa ntchito, ukakhala ndi moyo. Anthu ena amagwiritsa ntchito molakwa kufikira kuti ena amasunzika. Ndipo mmene zimvekeramu, zimveka kuti Amoriwo ndi amene anga ngati amadyerera, koma tsopano dzayaluka mmene kwachamu, dzayaluka ifo Mulungu wa karongo mtendere anakaphwesa mtsinjewu umene anthu amadalira. Tamverani okondedwa, pali mitsinje, pali malire amene Satana anapanga ndi miyoyo ya anthu. Lero nafuna kuwunikireni ichi. Ambiri tafika poti mtsinje umenewu ngati sungaphwesedwe mwamwayi, ndiyamika kuti sunaphwesedwe ndi munthu kati akhoza kumdulira samani, koma Yehova yekha anaphwesa mtsinjewu. Nati ndikuwuzeni ichi: chilichonse choyipa chimene chatcheredwa ndi mwana wa Mulungu kuti agwe nacho, Yehova akuchiphwesa. Matenda, imfa imene zingofika nthawi ndi nthawi pa banja limodzi, khomo limodzi, kawirikawiri, Yehova akuphwesa mpaka wena alira. Ndiye tigwise ntchito mawu aja timanenawo, "Wina alira lerolo, wina alira." Ulendo Amori alira chifukwa chimene chimatchinga, chimatchingira iwowo, chimatchingira chachoka. Ali pamtetete, alibenso mphamvu, alibe chochita. Mtsinje uli poyera ndi mchenga, simadzinso, palibe atafe nazo. Amori adalira, Akana adalira, umoyo udachoka, thupi lawo, mtima wawo udasungunuka, chowateteza chachoka. Nnene pano tsopano okondedwa, iniyo mtalandira Yesu kukhala mpulumutsi wanu, pali chotchinga chimene chatchinga wenanu kuti mukwatiwe. Zukanika wenanu kuti mukhale pa ntchito, zukanika wenanu kuti mukhale mugwire ntchito bwino, zukanika. Mudaluzidwa inu, mupite ku London mukachite kosi. Mmene zidazungulira zidathera pompo chifukwa pali chotchi Yeah, we're going to use this one. Ah, but if you can't take that one, don't worry. Akulira, koma ana a Israeli sakulira nawo. Iwonso anangoti, "Praise God," kuti chimene vanthu anadalira chaphwanyika, chawonongeka. Amayi, chimene chinakusekerezani musakwatire msanga, musakwatire kumene, chikuphwanyika lero mdzina la Yesu Khristu. Moto utsike ukaphwanye ndi kuphwasa mtsinje wa Yorodani, mtsinje wa matsoka, mtsinje wopanda mtendere. Amayi wene ndikulankhula nawo, chotchinga chidakawatchinga, sakuberekanso. Amwa mankhwala, mwamwa mankhwala. Amwedwa, asambidwa, koma palibe chikuchitika. Lero mukangokhulupirira mu dzina la Yesu Khristu Nazarayo, mukangokhulupirira uyo mwana. Kumashelefu a Mulungu kumwamba kuli vana mbirimbiri, angofunika adziwike kolowera kwa ndani ndipo akawasunga bwanji. Tamverani, Yorodani waphwa, Yehova waphwesa. Bena anali atukumutukumu kuzikweza. Yorodani adalilima, magalimoto ali panja 5 sanaphwese Yehova. Timagalimoto tonseto taphwayiphwa tonse kutaya uko, nyumba bwera ashuri chakulanda. Chifukwa ninji? Ngati wachita Yehova muli pa danger. Mulungu alibe thukoloko, Mulungu alibe zocheza. Ndiulankhula ndi mfiti zina pano ziyaluka, zimakatamba kuwulukira mtchalichiso pano. Tamverani, zikupha zimenezo chifukwa wachita zimenezi. Mumvesere bwino, sa bishopu, sa lembi, ndani, koma Yesu mwamuna wa mtanda waphwesa. Amayi, waphwesa, waphwesa, waphwesa. Kalero munkathika, mukamadusa munsikamo, mukamadusa panseupo, mukamadusa mmabasimu, kukumveka mgugu, mphepo yake ya mkokomo yosonyeza kuti anthu ena avala asoka, amangirira, asamba, koma sizinaphwe. Lero nkhope ichita kuoneka kuti kale nkazola mafuta yaleka, ndeyakokana-kokana nkukaunjikana pamodzi. Kodi mchiphuphu? Ayi. Kodi mmatenda? Ayi. Nchani? Mafuta sina mmadzolawo analiwo, sanali woyipa. Yehova anaphwesa chimene mmanyadiracho, chimene mmasangalaliracho, anachiphwesa. Ndipo anzathu anali ndi mwayi chifukwa anafika poganizira mpaka mitima kusungunuka. Mwina inu simungalapo kusungunuke nawo, ndi anthu amakani, anthu ampandira, doesn't matter, tiyesa njira ina. Koma anzathu anati, "Chonde, moyo wathu mulibe mwathu, chifukwa chimene wachita Mulungu pa ana a Israeli, tayaluka ife, tayaluka ife." Kodi simungalankhule nawo amayi kuti munaguluva, munayenda, munachita mtundu uliwonse, anthu namakuopani, anthu namakutayirani kamtengo, koma lero mwafika poti mungophwa ngati chubu cha galimoto, kumangokuphwa? Mwadziwa chifukwa chake? Palibe wokulodzani iyayi. Yehova waphwesa mtsinje wa Yorodani. Haleluya! Ndipo ngati ndi Yehova, dzina lake lilemekezeke, azikwezeka, abuke, kwa iye ukakhale matamando, chifukwa akachita sabwerera mbuyo, akachita alibe thukoloko. Lero ndafuna ndikuwuzeni izi. Kodi mmafuna ntchito? Koma limenelo Yehova wachosa. Khulupirirani. Mudamva mawu amukha, mukhulupirira, musakhulupirire, koma ine wolalikirane ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti ndikuwuza anthu amene vena mkati muchite ntchito akupasani, koma mkatenga zoti asaidwe, taone ngati kuti mwina akunena zoona, mukhala asati ntchito alibe. Koma ife tidandaulira kuti Chauta anaphwesa Yorodani, kuti lero akuphwesa Yorodani amene anatseka mtsikana asakwatiwe, amene anatseka munthu asalandire ntchito, amene anatseka munthu asalandire zosowa zake, asaboleze mwachidule. Ameneyo ndi amene tikumpembesa, chifukwa waphwesa zonsezo, waphwesa, waphwesa, waphwesa. Haleluya! Inuyo sakuphweserani. Munali ndani inuyo? Munali vanthu otayika, simmatchulidwa ndi wina aliyense, kunalibe amene amakupakuma wakuganizirani kuti kuli munthu. Inuyo mmayenda ngati chiphepheru, mmayenda ngati munthu womangidwa. Koma Yesu adaphwesa ndi mwazi wake pa mtanda, dziko lapansi lidalandira mtendere. Angati ndikulankhula nanu mama uno amene kunena chilungamo? Popanda kuduka msinje simunali vanthu lero, koma lero mwasanduka vanthu chifukwa chotchingacho chachoka. Chichoka bwanji pamene vanthu alandira mphamvu ya Mzimu Woyera, pamene vanthu alandira Yesu kukhala Mpulumutsi wawo? Pamenepo chimenechi chimagwa. Ine novutika machalichi mwalowa lero khanda anayi, asanu, 15 machalichi amene mwakhalapo, machalichi osiyanasiyana, cholinga mupeze mtendere, mpaka chinsinche cha Yorodani chitaphwesedwa. Chilipo kutchinga, chilipo kuchinjiriza, nchansanje, nchajelasi, chilipo kusokoneza, chilipo kupha. Baibulo kuti Satana ntchito yake ndikuba, kupha ndikuononga. Chotchingacho ntchito yake ndi imeneyo, chilipo kuononga. Haleluya! Yehova anaphwanya. Right, tiye ndipite mmusimo. Baibulo likuti, tiyambe vesi yachanioni? Tiye ndiyambe ndi mafumu aja Akanani okhala ku nyanja ya mchere anamva kuti Yehova anaphwesa madzi a Yorodani pamaso pa ana a Israeli mpaka litawoloka. Poyamba padali kumva, sizinangochitika kuti pangophwesedwa, koma abale amenewa adamva chachitika chinthu kwa ana a Israeli, amasulidwa iwowo ndi anthu amtendere. Nnati ndikufunseni, munayamba mwamvako ntchito za Mulungu? Munayamba mwamvako zozizwa zimene Yehova amachita? Munayamba mwamvako chimene Yehova anachita ndi ana a Israeli, chimene chinapanga vanthu kuti matupi awo aweweseke, asungunuke, komanso umoyo wawo usakhalemo, ange ngati vanthu okomoka? Munayamba mwamvako? Vuto ngati simtenga nthawi yanu kumpasa Yehova khutu la uzimu akulankhuleni, simumva, simuona Yorodani ataphwa. Tumvana pokhapokha mufikire pakuti mudamva. Baibulo likuti anamva, ndipo nthawi yomweyo Baibulo likuti pamaso pa ana a Israeli mpaka litawoloka, mtima wawo unasungunuka, analibenso moyo chifukwa cha ana a Israeli. Mitima yawo idasungunuka. Chachitika nchiyani? Chotchinga chimene ulankhulana nacho pano, chimene chidatseka pakatipa, mitima idasweka, inasungunuka pa ana a Israeli. Ah, nali ndikuchalenjeni, ngati mulola lero chotchingacho chigwe, mmene chikugwera pansi ndi mmenenso madalitso akutsikira mwa inu. Mmene chikugwera pansi mpamene mtendere wa Ambuye ukutsikira pa inu. Mmene chikugwera pansi mpamene chimwemwe chakumwamba chikugweranso pa inu. Zachoka kuti nkhondo? Mwachokera kuti opanda mtendere? China chake chotchinga mwina simukuchiona, koma tachilolani siku lina chigwe, mudzandivomereza. Thupi langa lapepuka, banja langa lokoma, ntchito ikusangalasa, chifukwa chotchinga chonditchingira madalitso anga Yehova adachosa. Mwayesatu nthawi yayitali, azibusa ngati mwayendera kukadandaulira vuto limenelo silikuchoka. Kodi mudziwa vuto limene tulichoke? Chotchinga chikangogumuka nkugwa, chotchinga chikangogumuka nkugwera pansi, mudziwe kuti mwamasulidwa, mwawomboledwa. Ndipo Satana alira misozi, Satana anthunthumira, nachita mantha. Chifukwa chachitika pakati pa adani awo, chagwera pakati pa ana a Israeli, mtendere ukhala palibe. Talolani chigwe chinthu ichi, ndiwo uchimo. Mupemphera bwanji uchimo uli mkati? Mupemphera bwanji mudakachitabe uziwerewere? Chichoka bwanji chokumasulani? Tere mungowonda, kumangowondabe, muwonderanji? Kaya mudwala. Mtsinje wa Yorodani mpaka Yehova ataphwesa. The more imene mungonena kuti ndamva, ndikusiya machimo anga lero, mtsinje umene ukuphwa, ukuphwa mu dzina la Yesu Khristu. Tamvera, tanenani, ukuphwa. Ngati mbala, taligwirani, likuphwa. Nthenda yanji? TB, tayikhudzani, ikuphwa. Wakhudzayo, waphwesayo si munthu, si chipatala, koma Yehova wolenga anaphwesa. Poliyo, poliyo chiyani pamaso pa Ambuye? Ikuphwa. Ife njala tili pano, nkhawa zilipo, fetereza tikamtenga kuti? Eti paka ngati mtsinje ukuphwa wa Yorodani, kuli fetereza kwa Ambuye wadzidzimusa, wafika mwakudodomesani mpaka mutaomba m'manja pu. Zimatheka, sinnalembese, sandidziwa, anandilumpha dala. But one time mudzapezeka muli bag or two bags ya simenti, ngati si simenti koma kuti mafetereza, adzakhala ndi two bags mpaka mutavomera. Kumwamba kuli Yehova amene amapereka zosowa zathu. Tere nthawi ino ndati ndikusimikizireni, musade nkhawa, koma mtsinje wa Yorodani mulole uphwe. Tsono nde mumvesere, utaphwa mtsinjewu, anthu ena analira. Mtsinje utaphwa, anthu ena anatani? Mukangotembenuka mtima nkumudziwa Ambuye, nimukhala amayi amvano, akhwaya, akula mpingo achionadi, Satana akumva madzi. Satana akuzunzani. Ndi anthu a Mulungu amene amayesedwa. Satana sayesa anthu ogwayigwa, sayesa anthu ofaifa, amakayesa iye amene akunyada ndi Yesu. Chifukwa chache pano gulu lina linayenera kusangalala, koma lina linalira. Gulu la Amori ya Kanani analira. Kodi muli gulu litiro lero? Mukungolira zilizonse. Mvula, iya ya purezidentiwo. Nanga fumbiri, iya enda purezidentiwo. Si choncho. Tafunseni Yehova amene amaphwesa madzi nthawi yosowa mtendere, ndipo akakuyankhani sakhalanso purezidenti mpaka musaloza kuti uyu Satana ndi amene amachita zonse, injiniya wamkulu. Ndikululeka anthu wena mwati zina zikuchitika dala mopwetekapweteka kuti mudzingophana. Mwini wake wochitayo ali apo, ali pambali, amangoyang'ana ndipo mangokolezera. Akaona kwina kukuyaka moto, ulendo kathimisa pii. Ife tikatchula nkhope ya munthu wothimisa motoyo, koma osasamala amene anamtuma adzathimise moto. Lero anthu akudana ndi mamessenjera amene atumidwa Satana. Pita ukammenye mpama, pita ukamkwatirire mkazi ake, pita ukambere ameneyo. Tikadakhala wena ena wodziwa kulira, tikanapita kwa Ambuye. Kuli khoma lina, Yorodani. Amene akutilanda madaliso athu. Timati tikati tipambane, ziukanika. Timati tikati tiduse, ziukanika. Yehova, tichitireni chifundo. Ndipo mukaona tsiku lusintha, anthu ena akulira koma ena akusangalala. Vana va Israeli ndi amene amangouzidwa zochita: mpange zakuti, mpange zakuti. Koma Amoni ndi Akanaani analira. Inu yamulira nawo chifukwa chakuti chotchingacho chilipobe. Tere mkati ndimukachita ripoti, ndikalankhula bwana ndipase increment, chitchingacho chimathamanga kukaonesa nkhope yanu yosayenera increment. Malankhulidwe anuwo, ngakhale mutazichepesa, Satana amapanga kukhala ngati ndinu wolunda chirombo. Yesu ndi amene ali nyundo yophera misinje yonse ya Yorodani. Kodi sinunena ndinu mwangosanduka munthu woyipa, palibe akukondani, sadzakukondaninso? Chifukwa ninji? Pali chotchinga. Wena mnafunsa, anzanga akundithawa bwanji? Kulephera ndikacheze nawo, ndidye nawo pamodzi, koma chinena chininga. Chifukwa ninji? Yehova amachosa. Kuti mudavomera siku lina, Ambuye Yesu, ndalephera kuboleza, ndinayesa ku Katolika, ndinayesa ku CCAP, ndinayesa ku Zambezi, ndalephera kuboleza. Ndipo kodi Yehova mudamumva kuyankha kwake? Nganena kunenani no, mwina panali chifukwa, koma Yehova akati no ndi yes, akati yes ndi yes. Alibenso chomulesa, alibe cho. Yorodani unaphwesedwa. Ndipo atachoka pamenepo, ndifuna tibwerenso mawa lino tizamve nkhani imeneyi. Atachoka pamenepo, Yoswa anauzidwa zochita ndi ana a Israeli. Musayiwale kuti nthawi imene ndimawerenga, tinasiya malo ena amene anati tipeze chifukwa chimene ana a Israeli amaduliranso kawiri. Kudulako nkukhala ngati mmene achitira jando, osati kudula pakhosi, koma mmene achitira jando. Anzathu amachita zimenezo ndipo amakhulupirira kwa iwo unali mdaliso, linali pangano akamapanga zimenezi. Si zathu zongoti tipange ifa, tinapanga, tizipanga. Aa, iwo zili mmapangano, zinalonjezedwa. Mutawerenga chapter 4 ya Yoswa, mukapeza mmene anthu amalonjezera: mukatichitira chakuti, amalondola zimenezo. Vana pano adalemba, ngati si chapter 4 verse yachani kuti imene akunena kuti akakufunsani ana anu msogolomo ndi kuti, "Miyala iyi njachani ndi inu?" Inu munene nawo, chifukwa madzi a Yorodani adadulidwa pasogolo pa likasa. Muona mmene mawu omwewa awasungira ku nkhani ya vana vathu. Sakuatayanso kumbali, sakutayidwa vana kumbali, ali kuyikidwanso mgulu loti nawonso akule njira yomweyo. Chifukwa chake panonso Baibulo likuti Yehova anaphwanya, anaphwesa mtsinje wa Yorodani. Ndibwere kwa inu monga anthu okhaokha okhala mdziko, m'madera mmene tililimo. Kodi adaduka madzi wotchinga zosowa zanu adaduka? Kodi mpaka pano simukudabwa bwanji sidzikuyenda? Kodi tsokalo lingogwera nokha, kulibe wina watsoka? Satana ndiye watsokayo. Wina analankhula, Yesaya akuti, "Watsoka ine," adadziona chabwino. Koma lanulo lingokhala lanu lokha. Anzanu pompo akumanga nyumba madenga 5, inu yanu ya mauzu. Tere mugulise nyumbayo chifukwa yanzanuyo yakutchipisani kwambiri, moti mungosamukapo. Ndinu mwangosanduka alonda woyang'anira nyumbayo. Chifukwa chake mwachidziwa china chake chinasintha kuti inuyo musalandire mdaliso. Lero tandivomerezani, landirani mdaliso. Chimenecho ngati cha madzi aphwa, ngati madzi aphwa, mtendere ukhale ndinu. Ngati madzi aphwa, imfa ichoke, zinjenje mantha zichoke, chifukwa Yesu waphwanya zimenezi, wasekula. Taboleza, taonani kuwala, taonani chimwemwe, taonani chikondi, mabanja mtendere. Ambuye atithandize masana wano kukumvesera ngati mtsinje wa Yorodani waphwa, mdzina la Yesu Khristu, amen.